Alliñachu imaynallan. Makichaykichista alto altochaman uqariyamuychis. Ahora, dice, así se baila, así se goza, con cariño y amor. ¡Eso! Matadores de la bandurria, tu amiga Yolita Flor, sunquchaykichis, panachaykichis. ¡Eso! ¡Ahora! ¿Dónde está la Ahora. ronda? La ronda más alegre. ¡Familia Turbo! Maytan hamuranki, sunqucha corazón. Maytan ripushanki, urmicha corazón. Yana munasqayki, tasaqti yuspayki. Urpi wañusqayki, tasaqti yuspayki. ¡Subida más! ¡Dice! Amaya ripuchu, amorcito mío. Amaya pasaychu, sunqucha corazón. Warma munasqaykis, marista llakishan. Urpi wañusqaykis, marista llakishan. Ahora. ¡Ay, ay, ay! Y Nachu manachu. ¡Andata manachaya nachata! Muyu muyurispa. ¡Tusu tusurispa! ¡Tusu yusun! ¡Bomboy! ¡Ahora! Maytan ripushanki, sunqucha corazón. Maytan pasashanki, urmicha corazón. Yana munasqayki, tasaqti yuspayki. Urpi wañusqayki, tasaqti yuspayki. ¡Ay, ay, ay! ¡Otrita! Amaya pasaychu, sunqucha corazón. Amaya ripuchu, urmicha corazón. Yana munasqaykis, marista llakishan. Urpi wañusqaykis, marista llakishan. Eso. ¡Sonido! ¡Así! Arriba, Conguyo, ¡Arriba! ¡Conguyo! ¡Arriba! ¡Arriba, arriba! Churamuy, churamuy, dalemuy, dalemuy, agnata, agnata. ¿Dónde están los wichis? ¿Dónde están las pañoletas? ¡Arriba! ¡Que siga, que siga! Para Rubén Turpo, ¿Dónde la Maybin familia? Kashanki. Demetrio Llanos, Alfredo 2026. Maytan pasashanki, sunqucha corazón. Maytan ripushanki, amorcito mío. Kay runa wasimpi, waqanallaykipa. Kay runa llaqtampi, llakinallaykipa. ¡Unita más, unita más! ¡Dice! Amaya ripuchu, mío. Amaya pasaychu, sunqucha corazón. Kay runa wasimpi, waqanallaykipa. Kay runa llaqtampi, llakinallaykipa. ¡Ay, ay, ay! ¡A Nueva España! Ama waqaychu, ¡Ama ama llakichu! llakichu. ¡Hina Panachay! J. Quispe Producciones. Va Pablo Quispe, salud. ¡Vamos! ¡Arriba! Pistañataqmi, hawapayashanki. Paytañataqmi, hawapayashanki. Nuqata hinan, waqachinaykipa. Nuqata hinan, llakichinaykipa. ¡Ahora! ¡Unita más! Ñuña washanchan, niwashankipas. Una washanchan, niwashankipas. ¡Así! Nuqaqa sunquy, wich'upuykiñama. Nuqaqa urpi, saqipuykiñama. ¡Ay, ay, ay! ¡Vamos se baila! ¿Quiénes están bailando? ¡Varones a las mujeres arriba! ¡Arriba las mujeres arriba! ¡Arriba las mujeres arriba! Para Luis Beltrán y familia. ¡Claro! ¿Dónde está Luis Beltrán? Cancho Manacho. Chatawa, chatawa. Alfredo Mazán de Luis Beltrán. Toda su familia. Nuestro padrino Rubén Turpo. ¿Dónde la La familia familia Turpo? Cruz. Ahí está. ¡Unita más ahora! Pistañataqmi, qhawapayashanki. Mayta Otrita, otrita. Yuya washacha, ni washakipacha. Muna washacha, ni washakipacha. No paka sunkuy, wichukuy guiñahma. No paka urpi, saqipuy guiñahma. ¡Qué bonito! ¡Con pollo! ¡Arriba con pollo! Con ganas, con ganas. ¡Amigo Yacillo! Revienta esa bandurria. Angelito de la bandurria. Guaguito de ¡Matadores! la bandurria, guarmacha. ¡Allá! ¡Dice! ¡Así, así! ¡Así, así! ¡Así, así! ¡Qué bonito! ¿Dónde están los varones? ¡Ay, mi Lo que están jaricuna, tomando. jaricuna! ¡Lo que están bailando! ¡Eso! ¡Guarmicuna! ¿Dónde están las mujeres trabajadoras? ¡Allá! Ahí está. ¡Esa cinturita cómo se mueve! Esa pollera, esa pollera, esa pollera. Dale con ganas. ¡Cinturita, mamacita! ¡Ahora! ¡Ahora sí! Esta canción lo La cantamos. bonitacha. Esta canción lo cantamos con la nueva voz de la bandurria, Violita Flor. Lagunita chay, lagunita chay, lagunita chay, lagunita chay, traguchay quitan pallika chihuay, cerveza y quitan mojaica chihuay. ¡Salud, salud! ¡Salud, salud! Cerveza y quitan tumaygus pajan, traguchay quitan ojaigus pajan, y chamana pas wichu sequichu, y chamana pas sequichu. ¡Allá! ¡Salud, salud! Rubén Turpo. ¡Vaso lleno! Cerveza y quita mayicus paja, Vaso y lleno. chamana pas saquesaiquichu. Ajá, quiero Salud, salud. Yolita Quiracapumambi. ¡Ahora! Lagunita chay, lagunita chay, lagunita chay, lagunita chay, traguchay quita mañica chihuay, cerveza y quita mujica chihuay. Cerveza y quita mañicos paja, traguchay quita mujica paja, y chamana pasa pisa y quichu, y chamana pasa y chusa y quichu. Ahorita. ¡Amado Caicho! ¡Amado Caicho! Arriba las cervezas. ¡Kumayusu! Chelas arriba. Punta utachata tumaycapuay. Luis Beltrán. ¡Salud, Walter! Señora Salud, Lisa. Luis. ¡Qué bonito! ¡Ahora! Tutapuriku pinche curushay. Tutapuriku pinche curushay. Kanchay chaykiwan kanchay kullaway. Kanchay chaykiwan kanchay kullaway. ¡Anachata! Aquí traigo una cholita, aquí traigo una cholita, una cholita de contrabando, una cholita de contrabando. Ahora, Señora, señora Edith Giovanna Turbo. Señora Edith, salud, salud. ¿Dónde está la cerveza? ¿Dónde está la cerveza? Tutapuriku pinche curushay, tutapuriku pinche curushay, kanchaykiwan kanchay kullaway, kanchay chaykiwan kanchay kullaway. ¡Qué bonito! Aquí traigo una cholita, aquí traigo una cholita de contrabando, una cholita de contrabando. sirva lleno. Vaso lleno, vaso lleno. Puneños, arriba. Puneños, arriba. Puneños, arriba. ¿Cómo se toma por cajas? Mira cómo toma Luis Beltrán. Que se sirva lleno. Vaso lleno, vaso lleno. Cepillado, cepillado. Sirenita, vamos. Esta canción para Rubén Turbo con cariño, la canción Sirenita. Señora Maribel Zapana.